Music with no melody is rare. There have been talking blues and things like concertos for drums. But right now, all around us, and so compelling you never miss the fact there's no melody, is a music that is all beat, strong beat, and talk. It's rap music, and it sounds like this. Nkabe bopedi le musho wa go ikema morumo kwano betlo ba mino wa semusho nna ka batona ya bogabo le setjo le mhaba. That's where I'm from, morumo kwano, that's what I do. Baba sa ntsebego ke rata sepedi, baba sa o tsebego ngwago ke ngwaga sepedi, baba sa se ratego ba re ngwago sa nthatego selaganya go swana le casta ka ngwaga gore a re ga go mwedi o tlhoka go semenya kwache a o kwerekere ba go ba le hufa ba ka no tswirinya sepedi sona ke se tswirinya bo ka thaga ke rarolla maranko di ke ruma bothakga ruma ka sepedi le mela se ga gešula batho beshu le dilo jeshu la naga yeshu ka se je mpunyane ka lahla le meleshu sepedi ke le mela mehlenyela mojaji a sa ithuta go ne shapula a rulaganya leano la go ja le hlabula la naga babedi ya magapu le marula remtses tupedi ke leina ke rata sepedi ke mopedi ke tswa bopedi ke tlile maregeng a ngwaga sekete magolo senyane masome seswai a mejwe shupago supanako sere tsotswe shupago ya go iri ya boshupa ke shikere morumo kwano ka mokokotlo ka betwa ke pelo ka tshwa mafukudi thoko fhlela le mela ka letswa marokoroko kwa grepa ka sepedi fela strict live neck ke le go potsa mang mashabela galane go lokile go lekane ke leboga go menagane re ke boemwetšane ka gobane phuku bja tshela mwere ke mpšane sefate bjalo ka nampušeng sebatane